case of Love and Calypso in a Refinery Town, it is a combination of some historical facts, as Sonny mentioned, fiction, fiction, and fantasy. So keep in mind that these names and stories are not 100% accurate. So don't say, Gregory say, I want to get in trouble. Te awor ta bayendo hopi bon. Nos a nos a presenta un obra di un otro style, unda nos a enfoca mas riba e aspecto di contamento di historia, storytelling. Anto e obra aki yama Calypso and Love, a Love and Calypso in a Refinery Town. Anto eigenlijk e ta bay back durante e epoca di Lago, unda eigenlijk un tiki di historia di hendenan cu a bin, pero tambe con nan a cay enamora. Anto tur e kona ku a sosodé durante e periodo ei. Dus e ta un aspekto di bo tin elementonan di di rasa, etnisidat, klase, di kua bario, di kua bario bo ta etsetera. Anto e ta manera den kuadro enkele tòg di e idea di Shakespeare, pero den un vershon karibense, den un vershon di Aruba. Dus esei a wòrdu trese padilanti i tambe ta hasi hopi uso tambe di e dialekto. Ku ban bisa e e ingles karibense ku nos konosé na Aruba. Pues te awo e hendenan ta gosa masha, nan ta kanta i banda di esei tambe nos a inkorporá tambe e kantantenan, e calypsonians, anto ta hiba hendenan bèk eigenlijk den den e tempu aya. Dus e ta e ta nos ta hopi satisfecho kon la bai. Mi ta kere bo sa hopi bia bo ta bo ta yega bo ta touch hende eigenlijk na nan nan kurason, bo ta touch nan mas serka. Ora bo hasi uso di di un otro estilo, dus lo misa obra di arte, kanto, kontamento di storia, e ta un otro manera pa trese padilanti, anto e ta e ta konektá. Anto asta e yòngnan tambe bo ta wak tòg ku hey kon tabata ta di di a biba durante e periodo ei. Dus nos ta spera ku den futuro ku nos lo por hasi esaki den un forma di un teatro. Mas uitgebreid ku aktornan etcetera, pero esaki ta enkel ku e promé stap. Nos ta spera ku esaki ta e di dies aniversario, ta mi ta kere pa e siguiente añanan por ta nos ta sigui den un otro un otro konsepto, por ta den direkshon di un obra teatral. Entonces esei ta kona ku nos ta pensando riba dje, pero nos ta mi ta keda positif si ku nos por logra logra ku algu i wie weet por ta bai un otro isla tambe pa present'é.